Oro ang keboni bumung mention khaiya, tei plural number abo hai sanai rok hinwi se sao. Phiyaba logo logo no khoroksa bukhuk nini sago bago kwlaijagwi tamo khaikha naidi, bago kwlaijagwi logo logo no ano domki rohorkha. O bukhuk no norok jotono sininai Tanushree. Actually, agi bo student kaham no tongmani. जैसा कि हम सबको पता है, त्रिपुरा में आजकल भाषा को लेके बहुत सारे जंग छिड़े हुए हैं। तो मैं ये आप सबको बता दूं कि भाषा की कोई लिमिटेशन नहीं है, है ना। और बंगाली एक ऐसी भाषा है जो सिर्फ बंगाली हिंदू या फिर बंगाली जो मुस्लिम्स हैं उनमें लिमिटेड नहीं है। जो ये बंगाली भाषा है, बंगाली लैंग्वेज है, ये कभी एक समय त्रिपुरा की राजभाषा हुआ करती थी। इसकी एविडेंस मैं आपको दे रही हूँ। O dara David Murasing kaisa joto baino salbrum hamya chaya hwnwi kutukjakmang se tongma nuksio. Waisa phuru khe BJP ni MDC khoroksa bai Negro kuli kosom hwnwi kutukjakmani nukha. Yagulo ex MP kaka Reboti Tripura bai Tiprasa dophano thokogwi rang chao hwnwi majra berjak jaokha. Tabuk hinkhe BJP ni Ladli bai Tanushree Tripura bai se humki domki rijagwi tongmani nukjagukha. Abagwi satwi kwlaio dara David Murasing no ba BJP party ni baksa borok belai de naislerwi jolijama kwlaikha, belai no uanamasingcha. But tabukni main kok hinkhe abo se bai Tanushree Tripura bai dara David Murasing tamo kokno twi walaiwi domki rwlai tongkha social media o, abo se phaidi chwng nini kaham khe sai manlainai, full video naidi puila to last. Laithangjak salo bai Tanushree Tripura bini Facebook o video khlai kaisa kok sakha, chini Tripura hasteo Basate script no twi belaino kok bangwi jwngjal wng tongmani nukjak tongo. Haiphano chwng agini kokno khurchaiwi naina thangkhe Tripura hasteo Raj Amol eba khe Raja tongphuruni simino Bangla basa script choli tongma nukjago. Hinkhe Tripura hasteo Bangla basa no bisi priority rijago, ama haikhe Bangla basa script no support khlaiwi kok samani nukjakha bai Tanushree Tripura no. Amoni olono dara David Murasing bo Facebook o post khlai sakha, abo kahai kok sanai rok nijini bwsano khe Bisramganj ni English medium school o se pori riwi tonio, abo se buino khe kok wanjwini giyan ri tongo. Tiprasa rok bono bwsa school twlang phuru lama bathak rwi swngwi naidi, tamoni nini bwsano English medium o phwrwng eba pori ri hwnwi. Norok joto hinkhe nugwi khwnaino mankha na dara David Murasing je post khlai kok samani. But bini o post jaga saboni yasi suri mention khe kok saka amo to mungsa swijak nukliya. Haiphano o post no nugwi bai Tanushree Tripura belaino chajakya wngwi domki ri horkha hwnwi dara David Murasing sai khna rwkha. Mani wngkha bai Tanushree Tripura ayango domki rwkha dara David Murasing no amo hai kok da. So norok bo hinkhe dara David Murasing ni khuktini amo joto kaham khe khwnawi naidi tei video no share khardi joto lukuno kaham hamya nugwi saimana wngthung. Haiphano tabuk sargo bai Tanushree Tripura teisa bini Facebook post khlai kokborok bai sapikha, kubui kokno sakile twmani jolithai, mane bo kubui kok sakha hinkhe tangwi jolithai hinmani kok. Bo sakha, ani nana dadu akon joto se satokjakmani thokaijakmani kok cherai phangsini khwnai phaikha. Joto jagao rajnitini rikutu bai gop khe swba twma khainai, ang rajnitini bagwi ya kubuino se sidi hwnwi sao. Accept khaidi eba ignore khaidi, amo nini sago si. Kubui to change wngya bwle. Na ang sama bai change wngnai, na nwng huima bai change wngnai. Amo haikhe bai Tanushree Tripura bini khani kok saka. Phung kaham takhuk tei bukhukrok, phung aikhe hinkhe no David Murasing ni poro domki. Dophano kebengnairok, dophani future generation no sokomornani bagwi nai sak saichungni hamkraini bagwi chaitoknairok phung aikhe no domki rwo. Ang to democratic country o ani bo rights tongo kok sanani. Ang tini oro post khaikha, abo hai sanairok nijeni bwsano Bisramganj English medium se poriru, abo hai sanairok, grammar bujidi, abo hai sanairok mane plural, oro kintu single borok no ang saya. Abo se buino khe kok wanjwini giyan rwi tongo. Oro ang keboni bumung mention khaiya, tei plural number abo hai sanairok hinwi se sao. Phiyaba logo logo no khoroksa bukhuk nini sago bago kwlaijagwi tamo khaikha naidi, bago kwlaijagwi logo logo no ano domki rohorkha. O bukhuk no norok jotono sininai Tanushree. Actually, agi bo student kaham no tongmani, phiyaba tabuk tamo wng thangkha norok bo sai mano. Ano domki rohorkha bo bini sago kwlaijagwi, hinkhe delete khaibaikha. Obono poroborti kale ang ma swikha, गुस्से को पालना सीखो। पहले तिपरासा का विरुद्ध बोलोगी, तिपरासा का विरुद्ध बोलोगी तो सामने एक सिपाही मिलेगा। Tiprasa ni birudde kok sakhe ano sipai hisabe bwskango ang kebengjak mannai hinwi sakha. घर का बात करोगे तो दोस्ती भी निभाऊंगा, लेकिन जाति पहले, और जो सच बोलते हैं वो डिलीट नहीं किया करते। Thank you, take care and go ahead with your mission. Bini bumung khui tang aro jaga kunu sama kwrwi norok nuk khna, hai phano bini sago kwlaijagwi o bepar no twi no bono domki rohorkha, hwnkhe ang swikha. Tiprasa ni birudhe sakha tamo ma sanai, hai phano bini bumung khui sama kwrwi, kintu bo bago naharkha ta, bo sama gwnang khaima gwnangwi. Hwnkhe bo sao, "Don't be so much cheap, family ko beech mein mat labe mard," hinwi sao. Bini family no tobo hai rai hinwi bo sakha, mane bini sago kwlaijak thangkha ta bo. "बच्चा है छोटा सा, उसको तो बख्श दो," hinwi sao. Bini chwraini bagwi belai kha nangjakha ta. Hwnkhe bo sago kwlaijagwi, "तुझे टिकट चाहिए तो earn it, but मेरे बच्चे को बारे में बोल के नहीं।" Ar to bini bwsani bumung, bini bumung kono swima kwrwi, kintu sago nangjakha. Hwnkhe tabuk norok uansugwi naidi, borok kintu sai mano borok je dophani birudde borok samung tangwi tongo. Kintu nijini bwsa bwtwini bangkhe borok bwswk care, borok sago kwlaijagwi amswk tension. Nijini bwsa bwtwi sak saichungni bagwi hinkhe. Borok kintu jara Devanagari ba Tiprasano kebengnai, Tiprasani birodi sanai, borok kintu prottek khe nijini bwsa bwtwino English medium o phwrwngo, kaham phwrwng. Kintu buini bwsani beparo hwnkha khe borok dophani birudde thangwi phano sak saichungni hamkraini bagwi buini bwsani birudde khe borok kubuni dophani kok bai samung tang. Hwnkhe ang sakha, "तुम्हारा नाम मैंने कब लिया? कहाँ पे लिया? खुद को क्यों अपने आप दोषी मानते हो? इसका मतलब तुमको मालूम है तुम दोषी हो।" Ang sakha, "Nwng sak sakno dosi manwi nawi no sak sakno bago khiklai nakha." Hwnkhe uansugwi naidi, ang teibo sakha, omono Kokborok bai sasino, 16 lakh Tiprasa boni bagwi khe borok chinta kwrwi. 16 lakh Tiprasa borokni bwsa bwtwi tabuk kwbangma hajar hajar student porikha rwnai madhyamik 12. Borok English medium pornai rok Bangla bai swi manglak, porwi manglak. Borok no hwnkha khe borok Bangla bai ta proshno sapok rinai, Bangla bai swidi hinwi sanai, Devanagari bai swidi hinwi sanai. Hwnkhe hajar hajar Tiprasa bwsa bwtwi rokni rajnitik phaidani bagwi, borokni sak saichungni sarthokni bagwi dophano kebengwi, borokni bobisotni bagwi khe borok chinta kwrwi, kintu boni bumung se khuyaku. Othocho borok sago bago najagwi nijeni bwsa bwtwini sak saichungni bagwi bwswk tension, bwswk chinta. Omo hai borok rokno, jati dophano kebengnai rokno borokni bektigoto life o chwng thangya phano borokno murtur jobab ma rwnai, murtur jobab borokno, murtur jobab ma rwnai. Naidi, ke 16 lakh Tiprasa, hajar hajar student, buini bwsa bwtwini bangkhe borok tension kwrwi, bwkhe thwikhe thwi thang thang hai se. Ma pori yang thang, lekha ring yang thang, kono tension kwrwi borok. Kintu sak saichungni bangkhe, nijeni bangkhe bwswk phikar. Boni bumung se khuyaku. Boni bumung se khuya, boni bumung se khuma kwrwi, othocho bago nawi nai, ang hamya sama gwnang ba, ano sakna hinwi uansugwi nai, nijeni bwsa bwtwini bangkhe aswk tension, aswk khe careful. Borok sio, borok je chaya samung khai tongo. Nijeni sak saichungni kaham khe borok sai mano. Kintu buini bwsa bwtwi lakh lakh Tiprasani bagwi khe borok uansukya. Kintu, my dear, norok kaisa mistake khai tongo. Tini nwng sak saichung bwsa bwtwini bagwi aswk careful. 16 lakh Tiprasani bwsa bwtwi, 16 lakh Tiprasani bagwi nwng careful ya, borok kwma khe kwmai thangthang thangthang. Kintu muito narwk di, Bangla o kaisa kok tongo, "ঘুঁটে পুড়ে গোবর হাসে।" Muskhi kwran khamo, miskhip kepek khe mwnwio. Nwng muskhip kepek bo, muskhi kwran nwng bo sokjaknai. Chwng Tiprasa rok swkang thwiyano, nwng salsa pore ma komornai, nini bwsa bwtwi theke suru khainai, nini bongso adi. Karon dophani birud thangwi nai kebo o swngcharo nije sak saichung kwthang tongwi maya. Nini dopha komor kha khe nwngbo komornai, nini bwsa bwtwibo komornai. Nwng soi soi nini bwsa bwtwino hamjakna se rwngya khoisi. Careful se wngya kho. So be careful Tiprasa rok, tokla sikari tei tomsa sikari ni theke chwng careful ma tongnai. Bono ma sininai, murtur jobab ma rwnai, bono tongmung chamungno chwng ma naisiknai. और आप लोगों का खोखले धमकी से डेविड मुरासिंग डरने वाला नहीं है। एक दिन सबको मरना पड़ेगा, दुनिया छोड़ के सबको जाना पड़ेगा। ये सब खोखले धमकी हमको मत दो, किसी और को जाके दो, हम डरने वाला नहीं है। ओ, हमको डराना चाहते हो, हम डरता नहीं है। जो होगा देखा जाएगा, लेकिन सच बात बोल के रहेंगे। जहां पे तिपरासा का विरुद्ध बोलोगे, वहां पे मुंहतोड़ जवाब मिलेगा।